Kalaallit Illuutai Grønlændernes Hus. Et øjeblik. Ja, Makka Larsen, maanga Kalaallit Illuutaanut Løvstræde 6-imiittumut iseraanni naapitasi siullerpaavutit, sulerisarpit illit? Tassa saaffiginnittut sammisarpakka isertut imaluunniit telefoni sianertoq. Taakkua sammineruakka. Qanoq akulikitsigisumik saaffiginnittoqartarpa? Assigiinngitsoq ullut ilaanni isertoqartaqaagut, ullut ilaanni isertoqarpiarneq ajorput, kisianni telefoni sianertartorujussuuvoq. Telefonikkut saaffiginnittut maanga sumut ingerlariaqqiffissaqarami maani illup iluani? Tassa soorlu siunnersuisartunut, ilinniartut aamma siunnersuisartuinut. Assigiinngitsut, bogholderiet og Takusinnaavara aamma kalaaliminernik tuniniaasarlusi aamma makkua akiisa allattorsimaffii, kalaaliminernik tuniniaasarnersi ukioq naallugu ingerlasarpa? Tassa ukioq naallugu kisianni aasaanerani matoqqagallarpoq, juuli tamaat matoqqanikuuvoq. Massakkut tulliani sapaatip akunnerani ammarnissaa ilimagarput. Kisianni suuteqarpianngilagut. Pisiassaateqarpianngilagut. Inuit takkussuuttarnera maanga qaqugukkut akulikinnerulersarpa? Soorlu massakkut aasaanerani feeriartorpassuaqarpoq nunatsinninngaanniit, ilai asuli takornariaannarlutik allanik kalaallinik naapitserusullutik maannartarnerupput. Ukiuuneranimi ilinniartut atorluartarpa manna? Ukiuunerani ilinniartut assigiinngitsullu inuinnaat soorlu pisiniartut imaluunniit saaffiginnittut. Tassa maani najugaqavissut. Maaniittut suu. Qujanaq. Ja, illillu. Ja, ingerlaqqeriarutta tassa qamunga kultureqarnermut tunngasunut suliaqartumut atagu pulaalaanngualaariarta. Haluu. Vivi, illit maani sulerivimmita? Uanga kulturinformationimi sulisuuvunga, tassa ulluinnarni paasititsiniaanermut nunarput pillugu. Taavalu maani aamma pisussat. Assigiinngeqaat. Qanoq paasiniaasoqartartigiva nunarput pillugu? Amerlaqaaq, amerlatikkaluttuinnarpoq maani Danmarkip iluinnaaniinngitsoq, aamma nunani allaninngaanniit sianertoqartarpoq. Paasiniaallutik ilaa angalaniartut, ilaa immaqa atuarnerminnut suliaminnut tunngatillugu paasiniaasut, ja. Takornariakkujuimmi nunatsinnut pilerisuttut arlaqarnerlutik maanga paasiniaasartut. Ilaanarsuaq. Soorlu ukiut kingulliit maluginiarparput amerlatikkaluttuinnartut. Soorlu tallimanngorpat aamma tyskit maannassapput paasiniaallutik. Tassa tappavunnannginnerminnik. Assigiinngitsunik pissutsinik taavalu aamma kalaallit Danmarkimi qanoq amerlatigisut qanoq inuttutiginersut maani Københavnimi. Taava assigiinngitsukujunik paasiniaajartortarput maanga. Makkuami nunatsinni suliartussamaartut aamma maanga paasisassarsioriartortittarnerlutik nunatsinnukalertigatik. Ilaanna. Tassa takkuttuaannarput. Telefonitiulluunniit imaluunniit namminneq takkullutik paasisassakujunik maanga aallertarput. Qujanarsuaq. Illuaanilu. Yes, taava tassa paasissutissiisarfimmi kultureqarnermut tunngasunut suliaqarfimminngaanniit ingerlaqqeriarutta. Qulaatungaanut alakkarterissaagut. Tassa makka oqareerneratut ilinniartitaanermut tunngassutilinnik, inunnik isumaginninnermut tunngassutilinnik aammalu nunarput pillugu paasisitsiniaasarfik taakkua assigiinngitsut pingasut maani sammineqartarput imaluunniit sulissutigineqartarput. Kalaallit illungaatsiarujussuugami majuangaatsiariarluta. Suu, allaffeqarfianut maannakkut periaratta atagu ningiua ilassiartulaanngualaariartigu. Aamma allaffini matusimammagu. Goddag, må vi forstyrre? Vi sidder lige og snakker, men det må I vel egentlig godt. Vi kan vel snakke med dem. Det tager lige 2 sekunder. Ja, akornusiinnarlugit iserfigivagut. Du, imaattoq, illu ningiua. Du bestyrer det her, ja, jeg er forstander. Grønlændernes Hus forstander. Hvad hedder du? Jeg hedder Inger Bruun. Inger Bruun, i denne her periode, hvad har I travlt med her på huset? Ja, altså lige her i sommerperioden, der har vi jo ikke så forfærdeligt travlt, for der er heller ikke så mange, der har lyst til her i sommervarmen at komme ind i huset. Men i hele sæsonen har vi jo haft en meget travl sæson, fordi vi har haft 25 års jubilæum i år. Og hele vores sæson er blevet kaldt vores jubilæumssæson. Så der har vi haft mange, mange arrangementer, og skal igen have en del arrangementer til efteråret af de kulturelle arrangementer. Men ellers så foregår jo alt det daglige arbejde, altså det sociale arbejde, der kommer jo stadigvæk klienter, så de har jo stadigvæk problemer, selvom det er sommer. Vi har stadigvæk en praktikant, som jeg sidder og snakker med lige nu. Vi har stadigvæk henvendelser fra alle mulige mennesker, som ringer for at få oplysninger fra nogen, der måske tænker sig at flytte til Grønland eller skal arbejde i Grønland, og som godt vil have nogle oplysninger inden. Turister, der har tænkt sig at bare være på besøg i Grønland og så videre, som også spørger. Og det vil sige, at selvom der ikke kommer så mange grønlændere, så er der alligevel mange henvendelser hertil med henblik på mere viden om Grønland. Det er der stadigvæk. Det foregår hele året rundt. Og nu, når skolerne begynder, så begynder vi at få en masse henvendelser om skoler, der gerne vil have en klasse herind til undervisning om Grønland. Så vi har sådan en undervisningspakke, hvor de kommer herind i 2 timer og hører forskellige ting og ser forskellige ting og sådan. Så det begynder at komme nu, fordi skolerne starter i de her dage, så det bliver der travlt. Så fortsat god arbejdslyst, jo, tak. Og tak, fordi vi måtte forstyrre. Praktikantia immaqa ilassilaaraanni, illit qanoq ateqarpit? Jakobine, Nuumminngaanniit. Jakobine, Nuumminngaanniit, suna illit ilinniarakku? Tassa socialrådgiveritut ilinniarpunga. Taava sapaatip akunnera 20 maani praktikkissallunga. Tassa maannakkut aallartilaarputit? Ja, aatsaat aallartippunga ippassaq. Ingerlalluarnissannik kissaappatsigit. Qujanaq. Ja, ingerlaqqeriarutta. Taava ilinniartitaanermut immikkoortortaqarfimmut ingerlaqqissaagut. Naa. Ilinniartitaanermut immikkoortortaqarfimmi, må vi forstyrre lidt? Det er fra Grønlands Radios TV-afdeling. Må vi stille dig et par spørgsmål, hvis det ikke gør noget for jer? Ja. Okay. Du er uddannelsesvejleder her i Grønlændernes Hus. Hvor meget bliver det her udnyttet, og hvordan bliver det udnyttet? Ja, altså hvordan det bliver udnyttet, det er jo alle, der kommer ned på Grønland, der skal på, vi har jo nærmest de længerevarende uddannelser. Og det er jo lige nu, det er højsæson, hvor vi har søgt de unge fra Grønland optaget på de videregående uddannelser, og vi har fået brev, og vi sender bekræftelse til uddannelsesstederne herfra, og så kopiorienterer vi de studerende, og så skal vi have fat i nogle boliger til dem. Så det er jo det, vi har mægtig travlt med lige nu. Er det så hele Danmark, I opererer, eller er det... Nej, det er det ikke. Det er kun her på Sjælland. Og så har vi studerende i Norge og i Sverige. Ja, Norge og Sverige. Og så har vi også nogle erhvervspiloter i England. Så det er et stort område. Hvor meget samarbejder I så med resten af de danske uddannelsessteder, hvor der er grønlændere? Altså, der er jo fire grønlænderhuse, ikke? Der er et i Odense, Aalborg, og så Aarhus, og så København. Og vi har det sådan, så vi hver halve år samles vejlederne, og så udveksler vi erfaringer. Så vi prøver at køre sådan meget ens. Nå, fortsat god travlhed. Jeg kan se, du har travlt. Ja, det har jeg. Jeg ved ikke, om vi må få lov til at hilse på dig. Okay. Dag, hvad hedder du? Jeg hedder Karen. Er du under uddannelse? Ja, men jeg er så også vikar herinde, lige i den travle sæson. Så. Kalaallisut oqaluttarpit? Ilaana. Qallunaatut oqaloqqammeriarama, qallunaatut nangiinnaraluarpunga. Sutut ilinniartuugavit? RUC-imiippunga, Roskilde Universitet. Taava naammasseqqammerpunga imaattumut, samfundsvidenskabelig basis. Taava ingerlateqqissavara teknologi og samfund. Tassa ukiut arlallit suli ilinniagaqartuussaatit? Minnerpaamik ukiut pingasut. Maani sulisarneqarputit saniatigut, sulerisaravit? Maannakkut Anniita suleqataa Mogensi taartaaffigivara feriarnerani. Tassa ilinniartoqatitit aamma illit siunnersortarpatit taamaalillutit? Ilaatigut, ja. Sulilluakutsoorisi, ilinniarninnillu ingerlalluarina. Ja, qujanaq. Ja. Ja, ingerlaqqittuugutta. Tassa imaat, Oqaloqatigisagut taakkua immikkoortut pingajussaat pikunga alakkartuugutsigit tassa isumaginninnermik suliaqartut. Inunnik isumaginninnermik suliaqartut. Immaqa pikaniissimassaaq. Taava frokoststueat. Suatungaanoqarsimasummi taavaakkua. Kikip. Nå. Ingerlasimavoq isumaqatigiissuteqarfigisara. Arlaannukarsimassaaq ulapputeqarsimariaruni. Tassa inunnik isumaginninnermik suliaqartut ukioq naallugu suliaqartarsimapput. Matoqqatittoorlutigulu. Imaassinnaavoq kanani naapikkipput. Tassa pulaagassarput maani Kalaallit Illuanni kingulleq. Massakkut ujalaanngualaariarlugu. Bibliotekki aamma takulaarsinnaavarput. AG Sermitsiarlu nutaat maani pigiuaannarpaanngooq. Aviisini atuariartortarsimapput inuit, kisianni takuneqarsinnaasutut inoqarpianngilaq massakkut, pulaartoqarpianngilaq, sulisut telefonikkut oqaluttut uninneq ajorsimapput, naammanna inoqanngikkaluartoq. Saqqummersitsisoqarsimagunanngilaq suli. Qamani saqqummersitsisarput. Naa. Isumaginninnermik suliaqartut alakkaraluaratsigit, immaqaana arlaannukarsimasut. Ja. Aap. Ima ataqatigiissaarissua qanormaa taanna arnaateqarpa? Sorina Olsen isumaqatigiissuteqarfigigaluarakku. Aatsaannguaq Ingeri praktikantimik oqaloqateqartoq. Takuaa. Illit oqaloqatigilaaginnarlatigaat. Tamaavisa alakkarteraluaratsigit. Illit oqaloqatigilaaginnarlatigit. KNR TV-minngaanniit. Tassani aamma aasaanerani nalaateriarassi alakkarterisugut. Illit qanoq ateqarpit? Johan Kleist. Johan Kleist. Illit maani illumi sulerisuuit? Tassa maani socialkonsulentiuvunga maani. Taamatut suliaqarneq, tassami ulluinnarni sulininni qanoq suliaqartarpit? Tassa assigiinngitsorujorujussuupput suliassat soorlu. Takkuttut tamaasa suliassat tamarmik assigiinnginnamik. Tassa inunnik isumaginninnermut tunngassuteqartut. Suu. Qassimmita sullinneqartarpa maanngaanniit Kalaallit Illuaninngaanniit? Missingersorlugu. Immaqa imatorpiaq taasinnaanngilara. Tassa nikeraarami ukiut ingerlaneranni. Aamma siorna imaattorput. Naatsorsuusiarput aamma tammarami tamarmi ITP aserortuarlugu tammaagatsigu tamaasa. Tassa inunnik paasissutissaa, tassami sullitassinnik paasissutissat tammartuarassi. Suu, tammartuaratsigu. Taavami ullut tamaasa suliassaqartuaannarpisi isumaginninnerup tungaatigut suliassat? Suliassaqaannaavittarpugut tassa ullukkut iseraangatta sunarpiaq suliassarput imatut eqqarsaatigalugu kisianni takkussortuaannaavittarput tassa suliassat. Aningaasanik tunnganerunerlutit imaluunniit inuttut oqaloqatiginnikkusunnermik aallaaveqarnerunerlutit? Uanga isigisarpara soorlu maanga suliassat takkukkaangamik. Oqimaallusimasarput tassa inuttut. Ilaatigut socialcenteriminngaanniit paatsooqatigiinneq pileraangat taava maanga ingerlasarami. Soorlu qanoq paatsooqatigiittoqarsinnaasarami? Soorlu oqaatsitigut ilaatigut. Aammalu immaqa kulturikkut imminut paaseqatiginngissinnaaneq. Tassa København Kommuniata inunnik isumaginnittunik suliffeqarfia suleqatigilluinnarparsi? Suleqatigilluinnartarparput, suu. Taama soorlu assersuutigiinnarlugu Sapaatip akunnermuussiaqarluni imaluunniit qaammammuussiaqarluni suliffeqarani maaniissimagaanni manna ornittagassaavoq taava? Manna ornittagassaanngilaq, tassa socialcenter ornittagassaapput taamatut aningaasanik tunngasunik. Kisianni ajornartoraangamik maanga ikioqqusarput. Taava ilissi tassa suliassarsi annerpaaq tassaavoq pisortat maani Københavnimi paasitinneqarnissaannut kalaallit aqqutissiuutissallugit ajornartorsiutigisaminnik oqaluttuarniartut imaluunniit ikioqquniartut. Suu, tassa taamaappoq. Nå, qujanaq, sulilluarisilu. Ilissilu. Finn Lynge, Namminersornerullutik Oqartussat allaffeqarfiani Danmarkimi pulaarnitsinni siullerpaajullutit pulaarpatsigit. Sulerivit maani? Nassuiaruminaappoq. Tassa sungiussimanngilara tamakku kalaallisut nassuiassallugit oqallisigissallugit. Ima oqarsinnaavunga, piffissaq angusimavarput, nunap inui politikkiat sammissallugu, tassa nunarsuarmi nunap inui. Imaanngilaq kalaaliinnaat imaluunniit naggueqatigut kisimi pinnasik kisianni tamarmik. Soorlu Australiami Qernertormiut imaluunniit Afrika Kujallermiut imaluunniit Amerikami Kujallermi indianerit. Taakku tassani pissutsit. Tassani pissutsit sammissallugit taava nunarput sinnerlugu politikkiliussalluta. Tassa taanna sammivara. Men tikillugu apeqqutit taakku sammineqartarput, una tigulaarlara atuagannguaq. Una atuagannguaq aqqutigalugu. Tassa Danmarkip nalagaaffiata politikkia nunap inuiisa tungaanut. Taanna politikki aamma kalaallit suleqatigalugit sananeqarsimavoq. Aamma ajunngivippoq, ajoquteqanngilaq. Kisianni amigaateqalaartarpoq ilaannikkut. Taamaattumik piumaffigineqarsimavunga taanna apeqqut sammissallugu taava sukumiinerusumik politikki taamaattoq suliariniaraluassallugu. Tassa imaannerluni naalagaaffiup sinniisinnaajunnaarfiatigut uagut inuiattut nammineq kalaallit sinnerneqartarialertigu illit tassa taamatut suliaqartarputit. Taama oqartoqarsinnaavoq, aap. Ilaatigut tassa, aap, taamaappoq. Kisianni aamma ilaatigut ataatsimeersuarnerni assigiinngitsuni, nunarsuarmi pisartuni. Danskit aallartitat ilagalugit politikkiliortartugut. Taakku suleqatigalugit, ilagalugit. Taava ilaannikkut amerlanertigut kalaallit danskillu isumaqatigiittarput apeqqutini tamakkunani. Kisianni ilaatigut aamma assigiinngissutsit assigiinngitsut takkuttarput. Taava taakku delegationip iluani taava oqallisigineqartarput. Kisianni amerlanertigut danskit kalaallillu ataatsimik nipeqarlutik oqaluttarput apeqqutini tamakkunani. Tassa imaannerluni Udenrigsministeriet, tassa danskit nunanut allanut tunngasutigut ministeriaq suleqatigilluinnarlugu illit suliaqartutit. Tassami suleqatigisarpakka, kisianni annerusumik attaveqarfiginngilakka ukiuni makkunani apeqqutit pillugit tassa. Suliffeqatigiit allat sammisarpakka. Aamma suliaq annersaa tuluttut ingerlanneqartarpoq. Nunanilu allani ingerlanneqartarluni. Makkuami naalagaaffimmi attuumanngitsut NGO-nik taaneqartartut suliniaqatigiiffii nunap inoqqaavi pillugit arlaatigut siuarsaaniartut. Tamakkua attaveqarfigisarpatit? Tassami. Tamakkua aamma attaveqarfigisarpakka. Ingammik tamaani Københavnimi naluneqanngitsoq IWG-mik taaneqartartoq. Tassa taanna suleqatigisarparput. Kisianni aamma allaapput. Taava pingaaruteqartutut sammisarparput aamma avatangiisit pillugit politikki. Nunarsuarmi tamarmi atuuttoq. Avatangiisit pillugit politikki oqarsinnaavugut politikki angisooq. Tassa taanna Ilaatigut aamma nuna inuinut sunniuteqartarpoq ilaanni mamianartunik. Tamakku pillugit aamma paasisaqartariaqarpugut ilaatigut aamma sunniisinnaavugut nunani allani apeqqutini taamaattuni aamma. Taama pisoqarsinnaavoq aamma. Siusinnerusukkut oqaatigivat soorlu qallunaat kalaallillu aallartitaqaqatigiikkaluarlutik isumaqatigiikkunnaarsinnaasartut. Qanoq tusaaniarneqartigisutut misigisimavit, naammagisimaarpiuk? Ila, qaqutigoorpoq taamatut. Amerlanertigut isumaqatigiittarput. Qaqutiguinnartumik taamatut pisoqartarpoq. Suna tassani eqqarsaatigisinnaavara. Soorlu ukiut arlalinnguit qaangiupput apeqqut assut EU-mi oqallisigineqartoq tassa piniarneq uumasunik nujuartunik piniarneq pullatik atorlugit. Tassa taanna sakkortuumik oqallisigineqarpoq. Aamma ilaatigut tassani danskit aallartitat aamma kalaallit ilaatigut isumaqatigiinneq ajorput. Paasinarpoq taanna, tassa kalaallit piniartuummata ilaa qallunaat piniartuunatik. Aamma Danmarkimi EU, Danmark EU-mi ilaasortaalluni, kalaallit EU-mi ilaasortaanani, taamaattumik tassa apeqqutit assigiinngitsut takkuttarput. Kisianni manna tikillugu ajunngitsumik inerneqartarpoq. Inerneqartarsimavoq manna tikillugu. Tassa apeqqutit, qanoq oqassuunga, itsinerusumik ajornartorsiutaasinnaasut, alvorliunerusut, taama oqaannarani ilaa tassani manna tikillugu takkussimanngillat.